Бүгүн республика бырабыыталыстыбатын председателэ Галина Данчикова салайар бөлөҕө рабочай сырыынан Ленскэй куоракка тиийдэ. Премьер-министр бастаан утаа куоракка 4-9 мэндиэмэннээх дьиэлэр бастакы мэндиэмэннэригэр олохтоох муниципальнай бюджет үбүлээһининэн тутулла турар оҕо поликлиникатыгар дьахтар консультациятыгар сырытта. Салгыы бөлөх хаарбах уонна аварийнай туруктаах дьиэлэртэн гражданнары көһөрүү федеральнай программа иитинэн тутулла турар 64 квартиралаах дьиэлэри көрдө. Галина Данчикова Ленскэй куорат ытык кырдьаҕаһа бэҕэһээ 100 сааһын туолбут Агафья Павловна Корниловаҕа ыалдьыттаата. Агафья Павловна үйэтин тухары Ленскэй оройуонун Алыһардаах бөһүөлэгэр колхозка, совхозка ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Оҕо дойду улуу сэриитин кыттыылааҕын огдообото. Бу ый 19 күнүгэр Ил Дархан Үйэ саас диэн бэлиэтинэн наҕараадаламмыта. Правительство председателэ салайар бөлөҕүн былааныгар оройуон олохтоохторун кытары көрсүһүү ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн отчуоттааһын. Амма улууһун дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбата киин ититиигэ холбооһун үлэтин күүскэ ыытар. Ол курдук ааспыт 2015 сылга улуус үрдүнэн 1167 чааһынай дьиэҕэ 536 квартираҕа киин ититэр ситими киллэрэн олорор. Салгыы биһиги Амматааҕы устар бөлөхпүт. Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба чааһынай секторга ититэр ситими холбооһуну өссө 2003 сыллаахтан саҕалаабыта. Күн бүгүн улуус үрдүнэн 5288 ыал сылааска холбонон олорор. Быйылгы дьылга 181 ыалы итигэ ситимҥэ киллэрдибит. Онтон быллаана туох улуус үрдүнэн билигин туругунан 2005 сылтан 2015 сылга ыллы 1167 ыалы киллэрэн олоробут биһиги бэйэ күспүтүнэн. Кэнники сылларга Чапчылҕан нэһилиэгэ биллэ тубуста. Ол курдук социальнай объектар, саҥа дьиэлэр да тутуулара элбээтэ. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба да салаатыгар Чапчылҕан нэһилиэгэ туора турбат. 2014 сыллаахха саҥа улахан кыамталаах хочуолунай үлэҕэ киирэн, билигин нэһилиэнньэ 70 бырыһыана ититэр ситимҥэ холбонон олорор. 14 сыллаахха биһиги 18 Дьиэни киллэрбиппит бастаан. Онтон былырыын 15 сыллаахха биһиги сүрбэ тоҕус ыалы киллэрдибит. Элбэх оҕолоох эдэр ыал Сивцевтэр 2010 сыллаахха Чыпчылҕаҥҥа учаастак ылынан дьиэ туттан киирбиттэр. 2014 сыллаахха ититэр ситимҥэ холбонон, үлэбит чэпчээтэ, хотоҥҥо да үлэлиирбэр бириэмэм тиийэр буолла диэн ыал аҕата санаатын үөрэ үллэстэр. Хотон үлэтигэр дьиэм отоплениелаах буолан үчүгэй үрдээх. Свободно сылдьабын. Онно-манна үлэбинэн холобура бэйэм физкультура учууталабын. Күрэхтэһиннэр эйин бардахпына холобура дьиэбэр олох куттала суохтук барабын. Бу курдук Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэригэр үлэ бүтэр бүүрүгэ суох күөстүү оргуйар. Быйыл улууска хас да саҥа хочуолунай үлэҕэ киирэн, ититэр ситимҥэ холбооһун үлэтэ өссө да салҕаныа. Тамара Бочугурова, Михаил Устинов, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Дойду президенэ Владимир Путин уурааҕынан тулаайах хаалбыт оҕолору төһө кыалларынан дьиэ кэргэҥҥэ иитиини ситиһэр сорук турар. Горнай улууһугар 9 дьиэ кэргэн 24 оҕону иитэ, оттон 32 ыал 44 оҕону опекунствоҕа ылбыттар. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Күннэй Спиридонова. Көрүүтэ-истиитэ суох тулаайах хаалбыт оҕо ахсаана хомойуох иһин элбэх. Ол да буоллар, опекун, ону тэҥэ приемнай дьиэ кэргэн диэн программалар баар буоланнар, оҕолору оҕо дьиэтигэр ыыппакка, дьиэ кэргэҥҥэ ииттэрэ биэрэр быдан табыгастааҕынан биллэр. Одуну нэһилиэгэр Лихановтар дьиэ кэргэн икки оҕону кыра эрдэхтэриттэн иитэн, кэлин опекунствоҕа ылан улаатыннарбыттар. Билигин Артемнаах Айтал улаатаннар көмөлөрө баһаам. Улахан уол аармыйаҕа сулууспалыы сылдьар, онтон кыралара Айтал Одуну орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Улахан уола икки саастаах этэ, кырата түөрт ыйдаах. Ону тутулаайах хаалбыттары биһи ыламмыт биһи ол олох төрүөхтэриттэн диэбит курдук көрө сылдьабыт. Ото биһи оҕолорбут кыра эрдэхтэриттэн оҕолорбутун көрөн-истэн били туох диэбит үөрэхтэригэр кыһалынныннар диэн мин олох пенсияҕа барбытым да уурайбытым. Кыра уол эмиэ билигин ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьар. Оскуола бары мероприятиетыгар активнай кытты активнайдык кыттар. Спортивнай да өттүгэр үөрэх Ол бу олимпиадаларга даҕаны оскуола чиэһин элбэхтик көмүскээн кэллэттим. Улуһун хөпкө диэн ииппиттэр дэһэныгын. Олох инникибэр иин олус туһалаах буола дьаһаныгын кинилэр ииппиттэрэ. Онно махталым улахан. Ийэм аҕам курдук биир көрөбүн. То миин элбэххэ үөрэттилэр. Элбэҕи хараатым, биллим. Бэбэр туһалаах буолуо кэнники. Бу курдук бэйэлэрин төрөппүт оҕолорун курдук таптаан, истиҥник сыһыаннаһан, оҕолору иитэн, улаатыннаран таһаарбыт дьиэ кэргэттэртэн холобур оҥостор тустаахпыт. Күнэ Спиридонова, Роман Дмитриев, Саха телевидениета, Горнай. Мэҥэ Хаҥалас улуустааҕы кыра үөрэтэр музейыгар дьахтар аргылааһынын сэрэтэр үлэ көдьүүһүн үрдэтии диэн улуустааҕы семинар мунньах буолан ааста. Бу семинарга республика наркологическай диспансерыттан быраастар улуус дьахталларын сүбэлэрэ, общественнай тэрилтэлэр, социальнай педагогтар кытыннылар. Улууска дьахталлар чуолаан ордук ийэлэр аргылааһыннарын утары туох үлэни ыытан бу дьаллыктан кинилэри хайдах босхолуохха сөбүн уонна оҕо иитиитигэр ийэ оруолун үрдэтэр соруктаах төгүрүк остуол тула киэҥ кэпсэтии таҕыста. Бу семинарынан үлэ муҥурдаммакка нэһилиэктэргэ тахсан аргы иһиитин тохтотор уонна сэрэтэр үлэни саҕалыыр хамсааһын ыытыллара былааннанар. Ааспыт уонна билиҥҥи көлүөнэ үҥкүүһүттэр Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театра туһунан дьиэлэнэрин туруорсаллар. Ол курдук бүгүн үҥкүү театрыгар истиҥ-иһирэх көрсүһүү буолан олохторун үҥкүүнү кытта ситимнээбит дьон муһуннулар. Салгыы Екатерина Аммосова. Оһуор үктэллээх саха үҥкүүтүн нарын тыына итиэннэ Сергей Зверев Кыыл Уола уостубат, сөҕүрүйбэт талаана. Үҥкүү театрын саалатыгар мустубут дьону итинник санаа ыкса ситимниир. Көрсүһүүгэ Сергей Зверевы кытта алтыһан ааспыт, үҥкүүнү үҥэр таҥара оҥостубут аҕам саастаах дьон Сунтаартан, Ньурбаттан тиийэ кэлбиттэр. Бу нерваны би уонча сыллаата Кыыл Уола иккис кэргэнин кытта көрсүһүүнү бу залга оҥорон ааспыт Кулаковскай дьиэтигэр. Онно Сунтаарга, Сунтаарга Элгээйигэ ити Кыыл Уолун юбилейдарыгар эмиэ ветераннары кытта көрсүбүппүт. Онно Санкт-Петербурга, Москва куоракка тиийэннэр үҥкүүлээбит, Кыыл Уолун Кыыл Уолун ансаамбылыгар үҥкүүлээбит дьоннору ветераннары кытта эмиэ көрсүһүүнү тэрийбиппит, оҥорбуппут. Аатырбыт оһуор үҥкүүтэ бу саха культуратын, искусствотын чаҕылхай кэрэһитэ. Бүгүҥҥү көрсүһүү ытык ыалдьыттара өссө ааспыт үйэ биэһэнис сылларыгар Москваҕа тиийэн оһуор үҥкүүтүнэн сөхтөрбүттэрэ. 88 саастаах Семен Александрович оччолорго Сунтаарга физкультура учууталынан үлэлиирэ. Дьоҕурдаах эдэр киһини Сергей Зверев таба көрөн, оһуор үҥкүүтүгэр солиһынан ыҥырбыта. Биэһэн ыттаһыллаах Дьокуускайга кэлэрбитигэр бүтүн оройуон бүтүннүү кыттыбыта. Промкомбинаттарынан ыалтан хомуйан вот дьэ таҥаспытын этэрбэспитин туох баар үҥкүүлүү таҥаспытын дьэ ол Мунтаар дьахталлара бары тигэн биэрбиттэрэ. Ааспыт сылга Үҥкүү театра тэриллибитэ 35 сыла туолбута. Бүк эмиһигэр отуттан тахса улахан спектаклы, бастыҥ дьүһүйүүнү киэҥ сценаҕа таһаарда. Ити эрээри республикаҕа соҕотох Үҥкүү театра күн бүгүн туһунан дьиэтэ-уота суох. Маныаха ааспыт билиҥҥи көлүөнэ үҥкүүһүттэр киэҥ-куоҥ уораҕайы тутуохха диэн ыҥырыы таһааран тураллар, Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ тутуу боппуруоһа эмиэ болҕомто киинигэр буолла. Улахан дьиэ-уот тутулуннаҕа, саха норуота дьэ сылдьар дьиэтэ хаамый киинэ буолуоҕа, килбэйэр киинэ буолуоҕа. Бу манна дьэ кини туһунан музей тэриллиэҕэ, дьон-сэргэ бэйэлэрин хаартыскаларын аҕалыахтара, таҥаһын-сабын аҕалыахтара. Онон биһи анаабытыгар дьэ бу хамсааһын барда. Истиҥ иһирэх көрсүһүүгэ эдэр артыыстар Оһуор туос спектакльтан быһа тардан толордулар. Оркестр доҕуһуолунан нарын музыканы, этнофольклорнай бөлөх ырыатын-тойугун иһитиннэрдилэр. Итиэннэ аатырбыт оһуор үҥкүүнү бэлэхтээтилэр. Бүгүн үҥкүүнү көрөн бараммыт оттон биһиги эдэр сааспытын санаатыбыт. Вот өссө даҕаны биһи оҕолорбут бу үҥкүүннэн бу кини үҥкүүтүн өссө хаҥардан аныгылыы тиипкэ хаҥардан ырыалары тойуктары эмиэ таҥастара хаптара барыта үчүгэй кэрэ. Көлүөнэлэри холбуур дьоро тэрээһин үҥкүү театрын быйылгы сыллаах үлэтигэр бэлиэ суолу хаалларда. Аны маннык көрсүһүүнү айылҕа ситэн-силигилээн турар кэмигэр сайын тэрийиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Аан бастаан бэчээттэнэн күн сирин көрбүт, онтон немец француз тылга тылбаастаммыт «Ахтыылар» диэн саха бастакы литературнай памятнигын суруйбут Афанасий Уваровскай төрөөбүтэ 215 сылын бу күннэргэ төрөөбүт сирин дьоно Эдьигээн эбэҥки национальнай улууһун олохтоохторо бэлиэтээтилэр. Бүгүн Дьокуускайга Национальнай библиотека историческай саалатыгар Афанасий Уваровскай олоҕор айар үлэтигэр анаммыт «Опережая века» диэн дьоһун кинигэни билиһиннэрдилэр. Бу үлэни Бичик кыһа тыһыынча үс ахсаанынан бэчээттээн таһаарда. Мин хүрбэ хэтте хылыннараат түгэр аан бастаан Уваровскайынан саҕалаабытым. Габышев Николай Алексеевич кини биографа муспут, түөрт уонтан тахса сыл муспут материалларын олоҕуран онтон ылата биһи кини туһунан землякпыт эҥин буоларын быһыытынан материалы көрдөөн ирдээн барбыппыт. Онтон үргүлдьү материаллар көстөннөр, саҥа ол Николай Алексеевич бэйэтин материалларын биэрэн, комната музей арыйаммыт, онтон дальше научно-практическай конференциялары ыытаммыт, Уваровские чтения диэн араас мероприятиялар батын ыыппыт материал мероприятия материалларыгар олоҕуран ити кинигэ таҕыста. Бу күннэргэ Таатта улууһугар Доруобуйаҥ бэйэҥ илиигэр диэн хас да эйгэни хабан толкуйдаммыт улахан тэрээһин буолла. Ким баҕалаах барыта доруобуйатын туругун туоһуласта, лекциялары иһиттэ итиэннэ сибиэһэй ас-үөл атыылаһан тарҕаста. Салгыы Жанна Бурмистрова. Үгүс киһи үлэҕэ түрүйтэрэн балыыһаҕа олох ыксаабыт эрэ түгэнигэр барара мэлдьэх буолбатах. Маныаха кыратык да көмө буолар, эт-сиин чөл буоларыгар туһуламмыт тэрээһиҥҥэ кэлбит эрэ барыта биир бастакынан ыйааһынын үрдүгүн, маны тэҥэ хааныгар саахарын, сүрэҕин тэбиитин, хаанын баттааһынын туһунан бэрт түргэнник чахчылары биллэ. Барытын түмүгүм нуорма буолан үөрэн олоробун. Уонна маннык барара наһаа туһалаах бэйэбин холобура доруобайдык өссө дальше үлэлииргэ Еще была дидих. Туһааннаах специалистар бу күҥҥэ ордук тарҕаммыт сүрэх, куртах, ноор ыарыыларын туһунан итиэннэ инсульт, рак курдук төһөлөөх да доруобай киһини охторор ыарыылары сэрэтэргэ туһуламмыт сүбэлэри биэрдилэр. Ити лекцияны истэннэр сэҥээрэн аккай бардылар бүгүн. Аха, холобура, биһиги инньэ боростуой мээнээх темалары сырдатыы эрэ курдук буолбакка, именно бу Таатта оройуонугар холобура Бу именно ыарыыга анализ курдук оҥороммут эмиэ кэпсээтибит. Эт-хаан туругун тупсарар мал-сал, от, эм, чэй атыытын сэргэ эт-ас, барыанньа, үрүҥ ас хото тардыллан, эмиэ үгүс киһи үмүөрүһүүтүн үөскэттэ. Дьон эт сүгэн, балык кыбынан, итиэннэ сэлэһэн, кэпсэтэн, астына күнүн атаарда. Бу Халыматтан сибиэһэй собо уонна буланы күндүөбэ кэлбитэһэ. Уонна атылы сылдьабыт. Халым хабата ынырык витаминнаах уонна уҥуоҕа да суох уонна барыта сыа балык. Ынырыктык ыллылар уонна бу аҕыйах штука хаалла. Бары даҕаны маннык тэрээһин туһалааҕынан тиһигин быспакка тэриллэригэр өссө сайдан эрэ иһэригэр баҕаларын тиэртилэр. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.